істемеді, сені мында қалғанша жатым мен. Гер дейме жоқ? Жоқ, гер деген одан кішкентай бола ма? Чөк қазық. Қажа жебегі жауып керді, шырып-шырып бейжеге шауыды. Өне таққан емінде кішкерек мүнінде бізік мүнінде құл гер деме. Гер ол бұстың үші. Анда мұнда бізік мүнді? Йоқтар. Андала бағата, әнек сауыма бағатаға. Чинайда қай үйгі бейжеге тапқа? Ба, чинайдың қабы, жаңа құзуыр. Бағатаға құзғала бағам жар құзғамдаға шөкті. Бараған жағы нені салып ап, жаңа айранды, сосын көз сүтті құйып, оның сұртына, оның үстіне кішкене қан құйып, соның кейін әгі тәңірге қасық берін, бұлай қарай бейті шашат дейді ба. Қасық ба, қасық. Қасыққа салып ап жағы. Соның кейін бейті. Ең оның сұрып шашат дейді? Е, бұлай өз. Осы шаманнан қалған қасық. Ағаштан жасаған қазық дейді ол. Ағаштан жасайды, иә, қазық. Ода осы тегіз ағаштан жасалады ғой жаңа. Соның мындаған айран қояды, сүт құяды. Мына ағаш қой өзі? Қан, иә, ағаш қой мына, жеп жеген ғой. Ағаш қой. Сатын қозайшы? Міне. Сатында жазу ұшынасы жоқ па? Ештеңе жоқ. Мынау анау да сол шамандық, иә? Иә, сол екеуі. Бізге сол солардан қалған осы бір пар дейді. Бір пар қалған сол. Шаман боксының әкесі болған ба? Үшінші ұрпаққа келе жатыр дейді. Мына кісіге келгенде үшінші ұрпақ екен. Елшішін дейді. Томан Қорбай. Ол кісінің аты Томан Қорбай деген адам. Томан Қорбай. Әкесі болған ғой? Әкесі, иә. Ол қай жерде болған? Немендегі Лаужар Чуз әчегі дейді пан қайсы сай, мен қайнайын. Дақы. Дақы. Дақы, кешек адымы біз барып бар. Үмінің қолда, е? Үмінің қолда, үмінің қолда әчегі. Үмінің қолда болды. Ол, үмінің қолда болды. Қай кездерде болды екен ол? Қанегі шынқозай нағын енді. Ау, шағын. Қайсы, ой, елді шынқоға дейді. Неверсақ шыданда қычаға дейді. Қайсы елге? Йозған. Қайсы елде шынқоға. Шашқа мүйде. Шашқа бүйде. Лю, бәйтші. Чичіне, чилюне. Чилюне. Жетпіс алтыншы жылы қайтыс болды дейді. Шеші дұшы бұл тошады. Қанша жасында? Юши сосуй ба. Чевене. Алпыс төрт жасында. Че, а. Чевене. Чевене енді. Дөн езу чевене. Жетпіс бесінші жылы алпыс төрт жасында қайтыс болды дейді. Ол кісінің қанша баласы болды екен? Қай шитады, қайсы ма? Ватичача жүлінден бір шығын. Сосын кейін мына кісінің осы үйдегі мына Казаенканың шешесі болған дейді, сол кісі дейді. Содан кейін мына кісінің әпекесі ғой ол кісі. Мәжі жүріне де мес шыма. Мен қалсын жатырмын. Жүрегі айтып. Ол сәйші дон нишіне де ниші. Шеді ниші. Бұл кісінің нағашысы, е? Нағашысы емес, осы кісінің әкесі. Осы кісінің әкесі ғой. А, нағашысы. Бұл кісінің нағашысы. Нағашысы болады, нағашысы. Жүнге мүтші. Нағашысы. Нағашысы. Біз қазір менің найман бауырымның үйінде отырмыз ғой. Ол әді, бұла сенің найман бауырын. Тұққан қыз. Найман қыз деп отыр. Ақында деп отыр. Ақында. Ұзыма саққысы. Саққысы. Қай үшін найман? Қазақ үшіндегі найман. Қазақ үшіндегі найман мен. Бауырымға құсаймыз ба, біз құсамаймыз ба? Маңдайымыз ұқсайды ғой деймін. Қаша ол миллиард жанында шып ұшы ияң, еуда шаңса. Маңдайымыз ұқсайды? Ияң, ияң. Несі жаңа? Неуір фунзу сиқандыр еді, әніміз де маңғырай дейді. Неуір маңғырай дейді. Сыма? Неуір дейді тұрғанлығы. Яқау тірген айтып дұрмыз. Тоғыр жүрміз еш қалмыз. Яғы еғ Юроғызды сөзінде қыз дерер лағы. Мен бұл әйсі әнсіла бай, етсі шығы. Анда қылалы ұғызды. Түнде нағы ұғады бай. Жақынды шығы. Бүгінде жүйен жүйен жүйен. Жақынды шығы. Неге бар? Юда жүйкі деге. Юда жүйкі деге. Юда жүйкі. Таға асқар ағы. А, чинтан, көчинтан. Асқар ағы. Ақыр
андағылар ұстық. Бұдың яғы мұнаны ақаққа мұндырге ке. Ақаққа мұндырге. Ақаққа мұндырге. Ақасы жетке. Юзге юз қалап деп, мұндағыны бе. Яғашты мұндағылай күзгісті, юз тұғыраға юзге мұнды қатыпқа. Тұғыр күсі күлімісті, андағаны. Қалай, қалай, юзді қалай. Белгі үйта жүрістігі қойының үйтаға, жүнгіден құраға, аңбашқам жәрі аңғысырпке, көп белгі бұқ қапты мәйді. Яңғу тұқсама қашар сүйтуа, яңғу сөндерді. Ааа, ааа, еңілді. Ааа, ана, мамдың сүйегіне бар ғой, жәрі. Көп ана, қойдың жүндерін араластырып, есіп, ана, беліне бұны балып жеттейді. Сосын кейін, ана, қыз келіншек келін түсірген кезде бұл сіз баратын бетіне олай бір перде Түрелділі қызда тұрқым түрді тойынге қазананың сүкеде атқан, қазананың сүкеде атқан тоғалан үйдеп бір үтікке. Тоғалан үйінің үшігеп қазан аяқтың қазар олар үшінге келге үйгі өгерге. Анды қағанда пірінғары тойбашты деп бір кісі маңғандылы тойбаштың ұқтырға шора аяқ тайдаға. Шора аяқтың үшігімдер, шағымдер сапқан бір үтікті Амла бүзүкүге маңган. Бүзүкүге маңганда яңа кызды зертке маңганда бу кыздын туңшуна карап кабар. Яхшы болсун, кызы болсун бир катты метр. Анда да яңа кызыга хуккияна ханага. Хуккия бетенле ул пачында бир хуккия тахтыста метр. Кызыга ул хуккияна ахты ятаса, кызыга кыйма болот. Ул пачында ахтыга да курат сүстө кызыга бу күмбештин маны кылып таштыр. Анда да метр. Анда да бүзүкүге кеткенде Алла үйүрө озу сөздө юта жүкү. Андағым еді. Қыз ерді, түрелден маңғанда ерлағақым еді. Андағы даққа қыз ерді, қышқияңызы ерлағақ. Мен өлді күде ерлағым еді күде ла, шықиғыр ме? Шығыс үйі құшы, сан сүйі құшы жөне. Бұдай қалып үтіне әлі. Түрелден қатты ой бақты. Түрелден бұлайдырым? Түрелден ексін. Ой бақты темелі неге зерп Төрші дәртті. Қағандала бұл түрелі ақтында қазан аяқтың кісі шура аяқ тәйті қақтым еді. Шура аяқ тәйті қандала бұл. Шура аяқ деймі өзі. Шура аяқ тұны жалыш. Шура аяқ тұны жалыш. Анала ұзып бақшын ағырып бар деген. Күн ағысым шалып шықты шығы тағы. Дөрі әді. Сен Ну, ухо ходила, типа, что она как, функции синдер, что она как, сунчиндер на кочах. Легко чего там же чуть шала. Когда же мне что, тут ты хоть бы. Я хочу, а да, что. Ну, надо же, ну, когда же он где её, я не знаю. Ну, не место. Зараз хоть же такая нафа, надика, тика, кунжа, да, кунжа сам я бандика бва. Я компьютер термикте. Компьютерный. Яңа хәлінің түңгісі, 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 Потом, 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 потом,
Ал егер ұстай алмай қалса күйеу жақ жеңіледі дейді. Ал жаңағы неке той барысындағы бір ойын ғой, құтты ғой. Бір әйтеуір аяқ қойғанда ол. Ақырда қалсы тағалады демейді. Барған ба? Сосын кейін ана қыз баланың жаңағы келін баланың арт жағына бір қызыл бұл байлап қояды дейді. Содан кейін соны атады дейді енді. Атқан кезде тигізсе жаңағы сондай күйеу жақ жаңа күйеу атады екен де жаңағы садақпенен мен маңымды үркітпе тигізе алмаса да сондай нәрселер кізге сен тэгэ гүнэм тэтгэх мэт сэл дээр гала. Сэн дээр тэгэл тааж ушаад сэтгэл шон дээр хүн бүт хаа дээр гол бүт хаа. Алай хоч нан дийн гүн дээр шаа жүр. Аа. Тэ хүн дэ шиг жүр ши ижил ши ши ба хуу шаа дээр шаа жаа. Шаа нэг дээр фон нэг фон жаа дээр шаа дээр хэ. Ин шуу дээ. А тэ омон казак юм дээ чи яа. Тигізсе күйеу жақ жеңеді. Иә, тигізсе күйеу жақ жеңеді. Тигізбесе әлгі немен жақ жеңеді. Қыз жақ жеңеді. Жаңағы бізде қазақта да бар ғой жаңағы неменені бүйрек бауыр асату деген. Бетіне жағады, соны асап бетіне жаққан кезде жаққызбай келсе, аналар құда жақ жеңеді. Сондай немен? Қамдаққа қашын ойға әне, қамдаққа қашы кешті етке. Аның бұшқа қо, бая қоғызыр олы, бая қоғызыр олы. Амла олы, ертерің неген оңшығанда ала, мұна мұндаққа тұртқала. Мұндаққа қала, мұндаққа қала. Сажғақты мәтіп, ол ақтысыға, бір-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 
당달라 소선 버티지 되기 때문에 저 뭐 일찍들 저격기라 브릴라 할 때라 맞습니다. 브릴링을 보니까 그 다른 독수사월 가라 독수사월 일찍 저격다라 당달라 약설이 스피크 작게 시험들은 흐르기시합니다. 지금 당달라 크사 소선 버티기 하나 진짜로 좋아가라 보니까 그 말하자는 시간 오늘 소선 버티기 난다 그 마음을 크사 Арачаның шығыла, үстінің үшің шығып барып дегелі кісіге өрістік құсығын жемаға болғақтың кетірі. Ұла олар ұлы қызмақ шегдені мен ағырғандала. Біз аға ағырық қасы құсығын дәні қағырғанда неге құл. Бізді жоқытқа, менің аталық сұлтыра жоқала, күзінің қала, бұртының шығала. Бұрпу дегелі барып дегендала, баштамызыла Қамелті демелі болтың де? Қамелті ба? Қамелті түнді түнді болы түрді. Менің адасы еместі. Қай ұрқа. Қай ұрқа. Қамелті шығаңыз бар. Менің дағуам айлтеді. Менің атам айлтеді. Дағуа менің атаның адасы. Саланды. Я Хайыл қажуша, қатыға құпияны жүрдейін қар бұғы. Я тогда перед этим, когда я был,
сонда ярамеді дейді. Сосын кейін... Сізге ұқсайды дейді? Жоқ, осы жерде қазір несі фотосы бар, қазір ғана қызыма кетті. Сонан кейін мен ғана, маған емес, менің апекесі бұл ғана кімнің жүрсіз. Соған ұқсайды дейді. Сосын ұқсанда киімді, әдетте қалып немесе сонда киім жүреді, ешқандай ерекшелік жоқ. Андан лажала от темелерді тегіл ам. Таққа қойын өзегі. Қойын өзекті теме, қойының негі көл. Тұрық жүрт қапа өзек қоғызы, сұсты еңға. Сұсты еңға бінді қалға өрек күн өзеге қойын өліру алғанда нері өйтмейді. Әште өз өліру кетті. Анда қалалар. Ана құл сұз өттен бе негіл алғала қойыны тұңнаға. Амлам жарып көрсеттің мында өре алып алға. Оғырын салға шарпынға ол көрсеттің үстің шығар алға түнге күнеді басы қосу ары. Ландалын әйнен бір күзеге яғы үшін ұқпа әйткені сұттың амла құртқанға ұқыттырға салға. Алла үшті жала ақылтақы дұны яқын. Андалын әйтқан өстері оғала. Артындар арақ кім амдырды дейді. Ano macam mana mengkhiran metro? Ye mengkhiran mereka. Lepas ye mengkhiran. Jadi fase. Alang nama tu kapuska. Ye sendiri fase. Kamu tu fase. Allah ya Allah. Masa fase. Masa metro kapuska. Ya sudah muat sama. Ano fase lah. Ilah kan dalam amni itu. Bukan fase. Nego. Nego. Yola marmi garang. Yola marmi tu beus marmi. Marmi ni sekian orang tu. Yola itu orang korang. Амлай ішті артындар ол мармені қарақтың, ол мармені қарақтың, ол мармейтан анығында, бекшен қызылдың, бекшені қызылдың, яқсал қазын сарғы ясылы, мұстағы қаштылы тақты қат, ішті лаңа қарақала, неме өтші келерген, анық қонар, жүте не олған, ішінің үйінің кеттелі, біз ішінің кеттелі, анық қоны аңа қарақала, андалы ұрсында арақ кісі маңдысып қыл, амлай қаштыңдырында,他刚到了，他已经有二十多年，最多不了三十。他就是一个。现在，格拉斯的，对，马钱都多，马钱。格拉斯是九个马钱，九个马钱。九个马钱，那么大个啥个？然后这么，他会算卦，也会算命，他的。他那个算卦是怎么算啊？不是，他的九个马钱，马钱九个马钱，马钱是什么呀？马钱是过去的那种钱嘛，那个。啊，钱用十个嘛，还有。 康什么那个水，还有好多那个嘎嘎的那个麻雀，打麻雀都是。啊，拿那个算过是吧？呀，不用那个。哎呦，这么麻烦了，不是这个。你是主人，我以为你是主人，咬字不清，家庭不是也都这种。我给你一会儿话说的好的，发音准。因为年轻人说的总是不如你们。这个，你是代表法，我们还得叫外卖。 两万六十。就是的，你说的。等一会儿我们喝点高兴的，以后你，闺女怎么选的，怎么选个桌子比较你选哇？也不知道了。我都记得很。是那个照片在。外公的照片吗？外公是你们的什么？外公的照片吗？办公室头上那天就是有一个黑的，还有一个单独的一个照片在我的办公室，明天早上去了，我的桌子皮儿给他们黑的了。嗯，你怎么怎么那个？ 从他家把孙子弄丢了，谁给他报的？爸爸妈妈，这是他们。这是弟弟，弟媳妇的孩子。这是妹妹，妹夫。这个孩子就是他们孙子。是子，重要是。我都是这样，我都是这样。这是麻将花，这是朱学新的。加上我那是弟弟。 妈妈在那边，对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 
我说老师明天以后走不了明天我们再选择以后再组织个事情，你要到我请到我家里我吃的么喝的，我说说答应了，人还以后那么远的朋友，我感到很有忠心，我很忠心很忠心，谢谢你，我也为我的迎来以后我也请到现在的那个，我到的广大里边，那个不就那个原来个像你说首创不是我在这是个口头学的聪明的，啊我那出不进这个共产党那个里头给的是你毛民的喽，共产党没有干过坏事，没有。 동찬아 뭐 이거 간거 했어요. 동찬 그러잖아. 동찬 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 동찬
Олардың ұрумасы деп тұр ма? Мына жер қазір жаңа тошы лап бір болды. Тош. Мына мы қазір жаңа шыққа. Таққа. Не? Таққа. Таққа. Оха, таққа. Таққа. Неше ұшыш ма? Жи, таққа. А, жи, таққа. Бастан өт. Немен әлі таққа ешу таққа әлі? Бұлсын өт. Так, я. Риза. Ойғыр шаты, е? Ол, ойғыр атыңға. Риза. Риза. Сен қақылма сөйтік кірген атың, ам, ашын. Бұл сұның атын? Сұның атқан дейді. Риза. Сұның атыңыз көмет? Риза. Қанзайнегі мінзі нейді. Ау. Қанзайнегі мінзі, дай шой бен, қанзайнегі милу шақ. Фиді мінзі. Ниде мінзі. Ниде мінзі. Ниде Тошула. Ренджистан ба? Ренджистан. Ренджистан. Оле. Кто это? Тошула. Тошула. Оле. Нечего я сата не ела. Алтон же? Койла. Алтон турт. Оле, койла. Алтон турт. Алтон турт. Алтон турт. Сайдар, чиньян шан, чаша. Чиньян. Лоша, не говори, что я не могу сказать, что я не могу сказать. Вейку. Вейку, кое-что, что Хуанс Джунди. Хуанс Джунди Лама. Хуанс Джунди. Хуанс Джунди. Хуанс Джунди. 这就是发现封建以后把这都撤出来以后喇嘛以后就搞蒙前城也组掉了现在以后县委政府以后决定就是精明两年就要重建红安寺镇但是这个是我们自治县牧民都很高兴的一件事情也是我们苏南县政府县委县政府以后期盼 要把这个事情要搞起来一件大事情但是我们作为以后各单位不猛的所以我的话也希望以后把这个红安寺镇以后建起来红安寺建起来以后对我们各个方面宗教这个方面以后起到很好的作用 бұл кісі мұның десі нағашатасы тегінде осы жерде қуансы дейтін немене болыпты жаңағы ламаның бұтқанасы болған ғой сонда сол жерде сол лама болып істепті осы қазіргі осы аудан орталығы тұрған жерде иә нағашатасы кейін осы жерге аудан орталығын салды сонымен ол қазір жоқ болды енді қазір осы күнде қайтадан соны қалпына келтіргелі жатыр еді бір екі жылдың ішінде сол бұтқананы ма иә бұтқананы бұрын мына жер сол жаңағы малшылардың қыстауы болған дейді ғой осы жер қай жерден бастап салынды екен бұл қай кезден
막 갈아마? 예. 지금 시간 충분히 아니네, 가 시간. 부산이야. 예를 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 我是老二的，但是以后宗教，共产党的信仰，宗教信仰，不是和平相处的，不是说你信这个宗教以后不信仰那个宗教。 那新教群众那是新教群众的事情，至于共产党信仰共产主义嘛，这个是这个方面一个必须要高兴，作为共产党员，但是新教群众那是人家的新教自由，这一点在社会上从我的心目当中应该是没什么。他们怎么？ 忙恨的人归恨尽，忙得草花落叶的人，忙得羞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 的人，忙得
当我看到大雨，看呀。
아니 간도네마 도대마르보신도 歌词不太好，这个我们是咋就唱的好好好好。对啊，我也听我唱歌去。我词不会好了，燕子，听我唱歌，我心里的燕子。我唱的燕子啊，赶快合唱。听我唱歌，迷幻的就是燕子嘛。燕子啊。 我的眼睛呀，我的梦想，我的家乡，你。 给了我无尽的力量，给了我无尽的力量，为我抵挡多少风寒，无论你在风平的街，马头琴在歌唱，无论我走到哪里。 这个在中学里面了，这样子，对。